IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maiwayat ti biggest loser weight reduction challenge dito Probinsia. Kas Paset iti selebrasyon ti Nutrition Month kareto ya bulan ti Hulyo. Inpakaamo ni Governor Cecilia Araneta Marcos sa ti aktibidad ket manggutigot karay ti overweight wenno obese a kaprobinsyaan nga agpakutong wenno agpalag-an tapno agtalinaed ana salon ata. Daytoy ket silulukata para karay ti agtawon ti 20 aging gana 55 nga residente ditoy Ilocos Norte. Kinuna ti gobernadora adday ti mang monitor ti manu a bulan karag di makipaseta tapno agbalin na consistent dagitoy ken makontrol da iti bagbagida. And then meron po tayong biggest loser at ini-encourage ko nga si Pokal Hanson. So sabi niya, magpapataba daw siya para pwede daw siya magkaroon ng biggest loser. So ito, the launch of the biggest loser weight reduction challenge for overweight and obese adults, 20 to 55. So hindi na ako pwede. With a 4-month nutrition monitoring program. Abayatan na malagsi ti biggest loser narway pay nga aktibidad ti insagana ti probinsya kas kuma iti pan nakatutok karagiti malnourished. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.